Merhabalar, bugün slime yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün sizden önce slime yapma tarifime bugün sizden önce başladım. Sizin için birazcık daha şampuan kullanıyorum. Yorumlarda hangi şampuan kullanıyorsun diye soru varsa arkadaşlar, ben Duru 7 kat daha nem olmasından kullanıyorum. Şampuanı göstermek için şöyle. Kamerayı biraz yükseğe alalım. Ondan sonra size göstereceğim. Arkadaşlar şu şekilde burada kusura bakmayın vardım. Gecenin 12'si annem yatıyor. Şöyle sabunumuz böyle göstereyim dedim. Önden biraz karıştırıyorum. Ve şimdi birazcık tuzumuzu ekliyoruz. Birazcık tuz ekledikten sonra karıştırmaya başlıyoruz. Hızlandıracağım. Çok az koyuyorum. Arkadaşlar kardeşim uyandı ve slime'ım bu şekilde geldi. Şimdi benim acilen yatmam lazım. Çünkü annemi de uyandırdı ve mutfağın ışığının açık olduğunu görürlerse ben bittim arkadaşlar. Şimdi biz bunu artık yeterince karıştırdık. Bence kıvamına geldi. Artık buzdolabına gönderelim diyorum. Şöyle iyice karıştıralım son bir kez. Şu şekilde görüyorsunuz. Tamam. Şimdi bütün kaşığı sıyıralım ki malzemelerimiz boşa gitmesin. Şöyle. Okey arkadaşlar, şimdi